تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. المنظومة البيقونية. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. أما بعد، مصطلح الحديث، إن شاء الله، кхидӀа дӀадоьшур ду вай. الحديث العالي والنازل. ТӀаккха العالي، النازل ши хьадис ду. وكل ما قلت رجاله علا وضده ذاك الذي قد نزل. ТӀаккха шайн санадехь болуш болу передатчикаш, тӀаккха кӀезиг хилларг иза علا, то есть хьаладолуш ду бохург ду иза, то есть عال хуьлу иза. وضده, цуьнан дуьхьал дерг, ذاك الذي قد نزل, цуьнан дуьхьал дерг, то есть дукха передатчикаш берг хуьлу иза, и ду قد نزل, охьадаьлларг бохург ду иза, то есть نازل. ТӀаккха تعريف الحديث العالي. نزل делахь, نزل ду иза, вай ма-аллара байташкахь, иштта цхьа буква тӀетухуш, цхьа дерг дӀадоккхуш, иштта хуьлуш ду. تعريف الحديث العالي, тӀаккха عالي хьадис, ну, определение. هو الحديث الذي قل عدد رواته. И хьадис ду, шайн передатчикашийн число кӀезиг хилларг, بالنسبة إلى سند آخر, кхечу санаде хьаьжча, يرد به ذلك الحديث, и хьадис далош долу санад ду иза, بعدد أكثر, кхин дуккха передатчикашца. والنازل عكسه, نازل цунна дуьхьал дерг ду. فالمراد بالعلو, иза عال бохуш долчунах, то есть علو ду, и лакхадалар, цунах деш дерг, قلة عدد الوسائط بين الراوي والنبي عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха и посредничество, и посредникаш юкъа уьш, короче, посередине хуьлуш долу хӀуманаш, кӀезиг хилар ду-кх передатчикана, хьадис дуьйцуш волчунна, элчанна юкъахь. То есть, например, Бухарис хьадис дуьйцуш ду элчанегара, царна юкъахь мелла кӀезиг посредникаш хуьлий, короче, и цунах, и علو юкъара, цунах олу боху علو, то есть عال. عليه الصلاة والسلام. Так, فإذا قلت الوسائط سمي الخبر عاليا. Нагахь санна и посредникаш кӀезиг хилахь, то есть юкъахь болу передатчикаш боху буьйцуш, цунах иза хабарах, иза хьадисах عال олу боху. وإذا كثرت الوسائط بين المحدث والنبي عليه الصلاة والسلام سمي نازلا. Нагахь санна иза мухьаддисана, элчанна юкъахь, тӀаккха дукха хиллехь и посредникаш, то есть передатчикаш, цунах نازل олу. مثال العالي والنازل, хӀокху шинне масал хӀун ду аьлча, روى الإمام أحمد عن عبد الرزاق الصنعاني. Имам Ахьмада цуьнгара дийцина: حدثنا معمر عن الزهري أخبرني سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه، ويروي أيضا، то кхара цхьа санад ю. ويروي أيضا الإمام أحمد عن يزيد بن هارون: أنبأنا حميد или حميد عن أنس رضي الله عنه. ТӀаккха хӀара шолгӀа санад ю. فالحديث الأول نازل بالنسبة للحديث الثاني. Хьалхара хьадис نازل ду, шолгӀачуьнга вай даьккхича иза. حيث إنه بين أحمد والنبي عليه الصلاة والسلام, хӀунда аьлча Ахьмадана, элчанна юкъахь, في الحديث الأول خمسة رواة. ТӀаккха хьалхара хьадисехь пхиъ передатчик ву. بينما بينهما في الحديث الثاني, в то время как цаьршинна юкъахь шолгӀачу хьадисехь ثلاثة رواة فقط, кхоъ передатчик ву. ТӀаккха хӀара уже عال хуьлу. Так, цунах кхетий вай. الحديث الموقوف. Мавкъуф хьадис муьлха ду? وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل هو موقوف زك. Ахьа асхьабашна тӀедогӀуьйтуш долу хьадис, من قول وفعل, цуьнан къамел делира, я цо динарг делира иза, فهو موقوف, цунах мавкъуф олу, зукин, иштта девзаш ду и бохург ду-кх иза, иштта девзина ду иза, иштта цунах кхеташ ву бохург ду-кх иза, зукин. تعريف الحديث الموقوف. ТӀаккха мавкъуф хьадисан определение: هو ما أضيف إلى الصحابي من قول أو فعل. Иза асхьабашна тӀедахийтина хьадис ду, къамел делира иза, я цо дина хӀума делира иза. تعريف الصحابي هو. Сахьаби мила ву вообще? Иза كل من لقي النبي عليه الصلاة والسلام مؤمنا به, каждый ву иза элчанна тӀекхаьчнарг, цунах тешаш а волуш, ومات على الإسلام, ислам дин тӀехь велла а волуш, ولو تخللت ردة في الأصح. ТӀаккха по ходу его жизни бусулба ша волуш веллехьа, цхьа риддат чу ваьжна хиллехьа, то есть муртад цунах хилла ю, ислам дин чу веана валахьа, في الأصح, гӀоли йолу мнение ю бахар. قاله ابن حجر في النخبة. Ибн Хьаджарс аьлла ду хӀара Нухба бохуш долу шен гӀайни чохь. وليس المراد باللقي الرؤية بالبصر، بل ما هو أعم من ذلك. ТӀаккха и встретиться элчанца динера бохуш дерг, элчанна тӀекхаьчнера бохург, и гар дац боху бӀаьргашца. Цул более общий дерг ду боху, гина вацахь, цуьнга вистхила валахь гина а воцуш. То есть цул более общий хӀума ду-кх иза, цуьнца тӀекхачар, не гар, а вообще цуьнца тӀекхачар. وقولهم في التعريف. ТӀаккха и цхьа определенехь, и цхьа Ӏилманчаша аьлларг مؤمنا به, хӀара, لأن هناك من لقيه عليه الصلاة والسلام في حال كفره. ХӀунда аьлча кхин болу дера элчанна тӀекхаьчна нах шаьш керста а болуш, ثم أسلم بعد وفاة النبي عليه الصلاة والسلام. Юха элча веллачул тӀаьхьа ислам дин чу баьхкинарш бу, كرسول هرقل, ХӀиркъалс ваийтина, цуьнан посланник санна, посол санна, например. كان قد بعثه هرقل إلى النبي عليه الصلاة والسلام, ХӀиркъалс элча волчу ваийтина хилла иза, في تبوك, Табук гӀазотехь. ثم أسلم وسكن الشام, цул тӀаьхьа бусулба дин чу веана иза, Шаме Ӏийна ву иза. فأصبح يحدث بقصته مع النبي عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха элчанца шен хилла долу къиссат дийца дийцина цо. فهذا يعد تابعيا, хӀонах табиӀи олу боху. وحديثه موجود في مسند أحمد, цуьнан хьадис Муснад Ахьмад чохь долуш ду боху. ويفهم من قولهم في التعريف, тӀаккха хӀокху определенехь церан къамелах вай кхета, ومات على الإسلام бохуш долу къамелах, أنه لو مات على الكفر, и керстаналла тӀехь веллехь, لا يعد صحابيا, асхьаб лоруш вац иза, مثل قصة النصراني الذي أسلم, например, цхьа къиссат санна, цхьа эрмалочунах лаьцна ислам дин чу веана волу, وحفظ البقرة وآل عمران, хӀара ши сурат Ӏамийна волуш хилла волу, ثم تنصر, юха цул тӀаьхьа юха эрмало хилла цунах. وقد ذكر قصته البخاري في صحيحه, Бухарис шен Сахьихь чохь хьахадина и дийцар боху. وقولهم, тӀаккха церан къамел, ولو تخللت ردة في الأصح бохуш долу къамел, بمعنى, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, أنه إذا ارتد ثم أسلم, и нагахь санна дин чуьра ара а ваьлла, юха ислам дин чу веанехь, فهو من الصحابة, иза асхьабашах ву, كالأشعث بن قيس, хӀара санна, например, رضي الله عنه، وهناك من نازع في هذا والله أعلم. ТӀаккха хӀокху вопросехь разногласие ю, хӀокху мненин реза воцуш ву боху, والله أعلم, АллахӀана гӀоли хаьа. مثال الموقوف القولي. ТӀаккха مثال الموقوف القولي, къамелаца долуш долу мавкъуф хьадисан масала, цуьнан пример муьлха ду аьлча, قول أبي الدرداء رضي الله عنه, хӀо аьлла къамел ду: إن من شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة عالم لا ينتفع بعلمه. Уггар вон хьал хир дерг Далла гергахь нахах къематдийнахь Ӏелам стаг ву, шен Ӏилманца пайда ца эцна волу. То есть Ӏилма дӀахьехарца, шен Ӏилманца Ӏамал ца йинарг ву иза. مثال الموقوف الفعلي. ТӀаккха действенный мавкъуфан масала, قال نافع، قول نافع, НафиӀас аьлларг ду: كان ابن عمر يمسح رأسه مرة. Ибн Ӏумар вара шен коьрте цхьа оза масхь деш ламаз оьцучу хенахь. То есть Ибн Ӏумара действие ю-кх. وقول الناظم, Зукин бохуш долу иза назман чу аьлла долу дош, أي علم, علم бохург ду иза, أن هذا هو تعريف الموقوف حقا, что хӀара ю мавкъуфан определение баккъала. أقسام الموقوف. ТӀаккха мавкъуф хьадисан дакъош. الموقوف ينقسم إلى عدة اعتبارات. И мавкъуф декъалуш ду масийттана, тӀаккха цуьнан лараман, то есть по-разному лоруш ду иза, иштта хилча иштта хуьлу, иштта хилча иштта хуьлу бохург ду иза, то есть масийтта ларам бу цуьнан. ТӀаккха и хӀун ду? الاعتبار الأول, хьалхара цунах кхетам, хьалхара цуьнан болуш болу ларама, من حيث الإطلاق والتقييد. То есть касательно الإطلاق والتقييد. То есть ша ма-дарра дӀаалар, тӀаккха цхьана хӀуманца хӀоттар бохург ду иза. ХӀун ду кхетар ду, иншааллахӀ. وينقسم إلى قسمين. ХӀара иӀтибар шин декъе екъалуш ю. الأول, хьалхарниг موقوف مطلق. Мутлакъан, просто ша ма-дарра дӀаала мавкъуф дерг ду. وهو ما عرفه الناظم في هذا البيت. Иза хӀокху назман чу, хӀокху байташ чохь хьагучудаьккхинарг ду боху. ما أضيف إلى الصحابي من قول أو فعل. ХӀара ду-кх иза. То есть асхьабан тӀедахийтинарг къамел далира иза я действие елира иза. الثاني, шолгӀаниг, الموقوف المقيد. Ограниченный, цхьа хӀуманца хӀоттийна мавкъуф. وهو ما أضيف إلى التابعي. Иза цхьана табиӀинчунна тӀедахийтинарг ду. فيقال مثلا, например, олу: هذا موقوف على ابن المسيب رحمه الله. ХӀара мавкъуф ду Ибн Мусаййибан тӀетоьхна, то есть мукъаййад ду хӀара уже. ХӀокхунна цӀе яккхарца хӀоттаделла. الاعتبار الثاني, шолгӀа ларам, من حيث الاتصال وعدمه. ТӀаккха цепочка хӀоьттина хилар, ца хилар. Касательно этого. وينقسم إلى قسمين. ХӀара шин декъе екъалуш ю. الأول موقوف متصل الإسناد. Мавкъуф ду, шен санад хӀоттаделла долуш дерг. مثاله, цуьнан масала: مالك عن نافع عن ابن عمر عن عمر قوله. То есть Маликс иштта цепочка юкъара хьайогӀуш. قوله, иштта тӀаккха цо хӀара-хӀара элира аьлла, иштта, примерно. ТӀаккха хӀара нийса цепочка. الثاني, шолгӀаниг, موقوف منقطع الإسناد. Мавкъуф ду, шен санад хаьдда йолуш. مثاله, цуьнан масал: مالك عن نافع أن عمر كتب إلى عماله. ХӀоккхахь цепочка хаьдда ю. ТӀаккха Ӏумарса шен белхалошна яздинера: إن أهم أمركم عندي الصلاة. Сан гергахь шу уггар коьрта хӀума ламаз ду. هذا موقوف منقطع. ХӀара хаьдда мавкъуф ду, لأن نافعا لم يلق عمر. ХӀунда аьлча НафиӀана Ӏумара тӀекхаьчна вац. Ӏумарций цхьаьна хилла вац и шиъ. Так, хӀоккхахь тоьар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.